Ako tumen samo namazi kaldingen 5 minutja, a 24 saatja sien sine munafikja, sien sine nevernikja, tumaro namazi so kaldingen na važinol. Ako tumen Ramazani kerena samo pokhale sien, a palo Ramazani 11 masekija sien ko haramlukja, tumen džabe so postinena. So tu jekhe masekoja li ka hovave Allahe? Jekhe masekoja tu e Allahe ka hovave, ka khuve ko Dženetul Rajan, so vakerela amenge o Allah ko Kurani, hem e postadžijenge isi than ko Rajan. Ama kaske? Tu te ove celo berš imanlija. Tu te ove celo berš ko namazi. Tu te ove celo berš muslimani. E plus, so ka postine o Ramadani, o Allah nagradinela tu ko Rajan. A tu našti jekhe masekoske Rajani te dobine odma? Odma dženeti te khuve jekhe masekoske. A o Allah vakergja amenge, me na rodava tumen te oven pokhale, hem te oven trušale. Me rodava tumendar te oven tumen bogobojazna, te ol tumen takvaluko. Me rodava tumendar tumari jakh te postinel, tumari čhib te postinel, tumare kana te postinen, tumare vasta te postinen, tumare pre te postinen. Na samo pokhale, hem trušale te bešen.